Dyma ni ar ddiwedd ein taith cyfnewid i Leeuwarden, wedi bod yn dysgu ar drip cyfnewid efo AFOC, wedi dysgu lot am yr hyn maen nhw'n wneud efo Cadernid Iaith, a hefyd wedi mynychu cynhadledd ynglyn â ieithoedd lleiafrifol. Lot fawr i feddwl amdano fo, a wedi blino'n lan erbyn hyn, arwydd da. Pa hyfforddiant nath ti weld dydd Gwener fatha? Eis i theatr i weld criw o bobl ifanc yn cael hyfforddiant yn ymwneud ag amlieithrwydd, ac yn y pnawn eis i ysgol neu coleg, dwi'n meddwl, i pobl yn wneud hyfforddiant yn ymwneud â addysg a gofal plant, ac oedden nhw'n trafod pwysigrwydd cyfathrebu a cydnabod ieithoedd brodorol plant. Be nath ni heddiw? Da ni'n bod yn cyfarfod efo staff AFOC heddiw, oedd na 7 ohonyn ni gyd yn cyfnewid syniadau ac yn trafod dysgu am yr hyn maen nhw'n wneud yma yn Friesland mwyn hyrwyddo'r iaith Friseg, ond hefyd dathlu amlieithrwydd ac yn trafod y posibilrwydd o gael taith cyfnewid yn y dyfodol. A nôl i Gymru nawr i roi hyn ar waith? I gysgu ag ymlacio yna. Nôl i Gymru rwan i roi'r holl syniadau, ac mae gennym ni taith eitha hir ar y tren rwan, so digon amser i feddwl ynglyn â sut fedrwn ni ddefnyddio'r wybodaeth yma mewn cyd-destun Cymreig.